Salah satu cara untuk meredakan batuk secara alami adalah dengan menggunakan obat tradisional yang sudah terbukti khasiatnya dari generasi ke generasi. Salah satu ramuan tradisional yang sangat populer adalah rebusan air jahe dengan madu. Jahe memiliki sifat antiinflamasi yang dapat mengurangi peradangan pada tenggorokan, sedangkan madu berfungsi sebagai pelembab alami yang dapat menenangkan iritasi dan membantu mempercepat proses penyembuhan. Cara membuatnya pun sangat mudah. Ambil sepotong jahe segar, kupas dan iris tipis-tipis, kemudian rebus dengan air. Setelah mendidih, tambahkan 1 sendok madu dan minumlah selagi hangat.